Okay, ni pagkarabiti amin kakabsat, karuba nga adita kabangibang nga nasyon ket adito man ti for decade do nga mangted kanyay ti naduma-duma nga klase ti saniweng ket ti umuna nga sagot mi kada kayo may isa nga kadaanan nga Ilocano. Di mula ilalaem, di mo sardayan at haripatuen, tanuliwayang mabalik nga iti apagdarekma ken madadael, ket no madadaelen, tirupos na din sumubling ket iti santak na akuri batengen ket ni nagmula ay asipayen kasta ti kayarigan tay ilalaem abalasang di muliwayan ket dinmet sardayan atari patwen ken aywanan. Kasta ti kayarigan tay ilalaem abalasang di muliwayan ket dinmet sardayan atari patwen ken aywanan. Di mula ilalaem, di mo sardayan at haripatwen, tanuliwayang mabalik nga iti apagdarekma ken madadael, ket no madadaelen, tirupos na din to sumubling ket iti santak nga agkuri batengen ket ni nagmula ay asipayen ket iti santak na agkuri batengen ket ni nagmula ay asipayen.